A'oudou billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Donc aujourd'hui on va voir l'exercice numéro 2 de la série de TD numéro 3. Toujours avec la série de TD numéro 3. Wallahi ya jama'a rani na'ya نتعب له هو راح يروح لي. Bon, قال لك un signal bipolaire binaire SI de T est formé d'une impulsion, voilà d'une impulsion plus A volt. شفت كيفاش قبيل كان 5 فولت في l'exercice numéro 2 numéro 1 كانت 5 فولت دوكا ولات A. C'est-à-dire d'une façon générale A volt voilà moins A volt toujours avec le code NRZ. Bien sûr pendant l'intervalle 0T ça veut dire يقدر يجيك plus A comme يقدر يجيك moins A. Le filtre linéaire présenté ci-dessous est un intégrateur. Donc, comme l'exercice précédent, donc عندك un intégrateur. لاحظ نفس الشكل donc SI de T, un bruit blanc gaussien additif, R de T, un intégrateur, Z de T, Z de petit t, Z de grand T, après échantillonnage, un comparateur, une décision. Très bien. قال لك démontrer que la probabilité d'erreur est donnée par P erreur, elle est égale à Q de racine de 2A au carré T sur nu. شفت كيفاش؟ بعد واش قال لك سي بي دو اس 1 ايكال بي دو اس 2 ايكال 0.5 هو لازم يكونوا 0.5 اذا كان بي دو اس 1 جماعه اللي تيكال بي دو اس 2 ميم ما يقول لك 0.5 راهي 0.5 لانه لا سوم دي بروبابيليتي اللي تيكال 1 تري بيان قال لك سي بي دو اس 1 ايكال بي دو اس 2 بي دو اس 2 ايكال 0.5 فوالا وعندك الني سور 2 اللي هي لا دونسيتي سبيكترال دو بويسونس تاع لو بروي الني سور 2 يا جماعه هي لا دي اس بي نتاع لو بروي elle est constante ou elle est égale à 10 puissance moins 9 watts par hertz وعطى لك A elle est égale à 10 millivolts 10 millivolts و T elle est égale à 10 puissance moins 4 secondes قال لك question numéro 1 calculer la probabilité d'erreur la question numéro 2 قال لك T نقصنا لها في لا taille c'est-à-dire ولات 10 puissance moins 5 la durée تاع T ولات la durée T ولات 10 puissance moins 5 كان 10 puissance moins 4 ولا 10 puissance moins 5 ça veut dire نقصت لا نقص la durée قال لك calculer la valeur de A nécessaire pour avoir la même probabilité d'erreur ça veut dire هنا عندك une probabilité d'erreur هكذا جماعة elle est fonction de A et T automatiquement لما تنقص T ال A لازم تزيد باش تكومبونسي هذاك النقص داكور très bien donc نديماري هنا عطالك قالك on donne Q de racine de 10 elle est égale à 7,8 10 puissance moins moins 4 هنا جماعة قلت لكم راه يمد لكم الكيو دايما تمدوها لكم ولا يمد لكم ان طابلو تبدو منه لو كيو très bien donc نروحو نشوفو لا سوليسيون حنا جماعة درنا la démonstration باللي P erreur elle est égale à Q de A1 moins A2 sur 2 sigma B0 هذه شفناها في l'exercice numéro 1 فوالا هاي هنا فوالا هاي هنا هاي شفت كيفاش يا جماعة l'exercice الاول كنا شفنا لا ديمونستراسيون هذه دونك انا مانيش راح نعاودها هنا بصح لو كان نطيح لكم في ليكزامان لازم اوبليغاتوارمون تعاودوا لا ديمونستراسيون هذه سي كلير دونك انا نهز اونيكمون هاد لا فورمول نديماري منها لانه ديجا جي في لا ديمونستراسيون دو سيت ايكواسيون هاي ديماريت منها لا عاود تشفاو تتذكروا ها كيفاش ديمارات لا ديمونستراسيون هاي لا probabilité d'erreur donc on a démontré que la probabilité d'erreur est égale à Q de A1 Q de A1 moins A2 sur 2 sigma B0 très bien هذا يوصلني لي très bien نهز لا فورمول هذه je prends la formule اسمح لي تشوف voilà je prends la formule ومن بعد واش عندي لو A1 لو A1 سي S1 filtré شفت كيفاش ل A1 جماعة سي S1 filtré لاحظ لو A1 هو هنا سي لو S1 filtré لو A2 سي لو S2 filtré يعني après passage في الفلتر هكذاك يا جماعة دونك ال A1 il est égal à quoi il est égal à l'intégrale de 0 à T S1 de T dt donc il est égal à A fois T le A2 il est égal à l'intégrale de 0 à T S2 de T dt donc c'est l'intégrale de 0 à T moins A dt moins A T هاك تشوف دونك واش عندي ثاني عندي سيغما بي 0 تيغال لا راسين تاع تي نو سور 2 منين جبناها ثاني اون ا ديمونطري هاد ليكواسيون هادي
في l'exercice numéro 1 إلا تتذكروا بيان سور. هاي هنا جماعة on l'a démontré. شفت كيفاش لو دوبل انتيغرال، حسبنا لو دوبل انتيغرال و on a démontré هذه سيغما بزيرو. لاحظ نولي اللور نوريكم لا ديمونستراسيون. فوالا هاو لا ديمونستراسيون تاعها درناها ثاني في ليكزارسيس نيميرو 1 لا كيستيون نيميرو 4. دونك انا هنا ما نعاودش لا ديمونستراسيون، بصح في ليكزامان لو كان نحط لكم عليها تعاودوا لا ديمونستراسيون تاعها. اتونسيون تري بيان. دونك نهز لا فورمول تاعها. فوالا لا فورمول هاي هنا تري بيان. هاي لا فورمول تاعها هنا. Donc, sigma B0 est égal à la racine de T nu sur 2. Donc, je remplace l'équation de la P erreur. Je remplace A1 moins A2 et je remplace sigma B0. Donc, l'A1 moins A2, c'est quoi? L'A1 moins A2, c'est AT moins AT. Ça veut dire AT plus AT. Donc, c'est 2 fois AT sur 2 la racine de T nu sur 2. Donc, هذا جماعة ندخلوا داخل la racine. كي تدخلوا داخل لا راسين هذا جماعة يولي 4 أو كاري تي أو كاري 4 أو كاري تي أو كاري الدو هذا. دونك معليش نكتبوه على بالي نتوما ما عندكم مشكل. 4 أو كاري تي أو كاري 4 أو كاري تي أو كاري. دونك هذه تحت لا راسين، وهذا الدو تدخل هنا تولي 4 في الدينوميناتور في النيميراتور بليتو. فوالا دونك هذه الكل تولي راسين وحده فريده لانه الفوق رانا دخلناها في لا راسين. دونك هذه تولي هكذا لا راسين. تري بيان. دونك عندك 4 تروح مع 4. شفت كيفاش يا جماعه؟ 4 تروح مع 4. لو كاري هذا لو تي يروح مع لو كاري. شفت كيفاش؟ هنا يولي لك كرون تي وهنا تي يروح. داكور يا جماعة. الدو هذا يتقلب المقلوب تاع الكسر. شفت كيفاش؟ دونك تولي لك 2 أو كاري تي سور نو. شفت كيفاش يا جماعة؟ شفت باللي الخدمة راهي سهلة. لازم الإنسان يراجع الدروس نتاعو. هذا مكان l'étudiant doit réviser le cours et les titres. Donc, on remplace donc Q de la racine de 2. Bien sûr, A au carré, c'est 10 millivolts. Donc, 10 millivolts au carré. T, il est égal à 10 puissance moins 4 secondes. Le nu sur 2, il est égal à 2, 10 puissance moins 9. شفت كيفاش؟ Donc, لما تسامبليفي هنا. Donc 10 fois 10 puissance moins 3 تخرج لك 10 puissance moins 2. 10 puissance moins 2 au carré تخرج لك 10 puissance moins 4. 10 puissance moins 4 في 10 puissance moins 4 تخرج لك 10 puissance moins 8. Le 10 puissance moins 9 هذا يطلع الفوق يولي 10 puissance 9. 10 puissance 9 9 بوزيتيف وال8 نيجاتيف. دونك تخرج لك 10. 2 يروح مع 2 تخرج. دونك تخرج لك Q de la racine de 10. شفت كيفاش؟ Q de la racine de 10 elle est égale à 7. 0,8 10 puissance moins 4. شفت كيفاش؟ هذه لا كيستيون نيميرو 1 نتاع ليكزارسيس نيميرو 2. La deuxième question قال لك quelle est la valeur de A nécessaire pour avoir la même probabilité d'erreur. هنا جماعة il a modifié le T. قال لك T الأول كان T الأول كان 10 puissance moins 4. من بعد لو T ولا 10 puissance moins 5. دونك واش عندي يا جماعة؟ لا ميم فورمول تاع probabilité d'erreur. دونك واش عندي لا راسين نتاع 2 ل A1 باسكو دوك راح تبدل A. دونك الأولى نهزوها A1. التي الأول نهزوه T1. والدوزيام بور لو دوزيام كان نهزو A2 ونهزو T2. دونك عندي A1 شحال؟ 3 10 puissance moins 3 يعني 10 ملي فولت. و T1 شحال؟ 10 puissance moins 4. النو راها كونستانت بالنسبة للبريمي كا ولا بالنسبة للدوزيام كا سي لا ميم فالور. داكور. دونك عندي هاد لا كونتيتي هادي elle est égale à la racine de 10 و elle est égale aussi la racine تاع 2 A2 au carré T2 هو عطاها لي. شفت كيفاش يا جماعة؟ T2 مدها لي elle est égale à 10 puissance moins 5. دونك هذه قال لك يا جماعة pour avoir la valeur de A nécessaire pour avoir la même probabilité d'erreur. دونك يعني
نلقى لا راسين دو 10. شفت كيفاش؟ دونك هنا ندير 2 ا او كاري لا راسين ايكال لا راسين دو 10. تري بيان. دونك واش كاين تحت الجذر هنا؟ مادام بوزيتيف دونك il est égal à 10. راك تشوف دونك 2 a2 au carré t2 sur nu égale à 10. هكذا جماعة. ونجبد le a2. Donc le a2 il est égal à quoi? Il est égal à 10 nu sur 2. La racine de 10 nu sur 2. Donc 10 sur 2 c'est 5. Tous les la racine t'as 5 nu sur T2 plutôt. Mais T2 sur 2 T2. 2 T2 donc 10 sur 2 تولي 5 nu bien sûr تبقى و T2 تبقى. On remplace donc 5 fois 2 10 puissance 9 10 puissance 9 divisé par 10 puissance moins 5. Donc هنا 5 fois 2 10 fois 10 puissance moins 9 تولي 10 puissance moins 8. هذه تطلع الفوق تولي 10 puissance 5. donc تخرج لك 10 puissance 3 10 puissance 4 10 puissance non 10 puissance 3 10 puissance 3 10 puissance moins 3 bien sûr تحت لا راسين مع 5 تخرج لك 31,62 10 puissance moins 3 فولت. ça veut dire 31,62 ميلي فولت. شفت كيفاش؟ طري بيان. هذا هو l'exercice numéro 2.